Esselamu aleyküm, sevgili dostlar! Qırımda bayram programmamıza hoş keldiñiz. Mına bir güzel bir künni yaşadıq, yaşayıq ve bu künümizi sizlernen de paylaşmaq istedik. Sevgili dostlar, bugün Nijnegorskiy, yani Seyitler rayonınıñ Qarğaluq köyü, Zelenoye, Yahyayevler ailesindemiz ve güzel anamızın 90 yaşı tola bugün ve bu sevinçlerini sizlernen, bizlernen paylaşmaq istediler ve çoq da güzel yaptılar, deyim. Sözü biz eñ büyügimiz olan ve yaqın dostu Sabriye anamız yanında oturıy, işte dostları yanında körüsiñiz. İşte Sabriye anamıza duadan başlaycaq. Bunı böyle bir teklif oldu. Sabriye anam, buyurın. Auzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin Arrahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdinas sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Şaziyege uzun ömürler, qaviy savlıqlar, şu balalarınıñ, torunlarınıñ, torunçalarınıñ etrafında daa köp yaşamaq qısmet etsin. Amin. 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 Dua olanda amin demek çoq güzeldir. Sen de doqsansıñ, men de 90 yaştam. Biz ekimiz bir yaşta, bir terekniñ tamırı, bir tekneniñ qamırı olamız. Yalı boyu, Urkusta köyü, Şaziye köyünde Şaziye, çöl taraflı Beşqoca köylü Sabiriye. Vetanda olar tanıştılar, tata-qardaş oldılar. Maşalla, maşalla. Alla qısmet etse, men de ekinci fevralde 90 yaşımnı tolduracaqman. İnşalla, mağa da hoş kelirsiz, hoş sefa Ay, seve-seve, seve-seve. Alla yetiştirsin cümlemizi. Amin, ya Rabbi. Şaziye anam, canı-gönülden, mına baq, hepimiz deyik, 90 yaşıñız hayırlı olsun, Allah uzun ömürler versin dep maşallah deyik. Amin. Allah cümleye uzun ömürler versin. Maña 90 yaşını verdi, bu qadar ömür verdi, bu qadar savlıq verdi. Allahım, Rabbim cümleye, cümleye böyle ömürler versin, böyle yaşayışlar qısmet etsin. Allaya cümleye de balalarına, menim balalarım, torunlarım, pravnuklarım kibi soylarım bersin, e yaşasınlar. Güzel yaşta kep yaşasınlar. Menim yaşım da keçsinler, yaşasınlar. Çoq sağ oluñız. Ana yete. Men balalarımdan pek dovolnım, balalarımdan. Razısıñız yani, razı. Siz çoq zenginsiñiz, e? Aman, daa nasıl zenginnim? Bile zengin pek azdırlar, azdırlar bile zengin. Sevgili dostlar, men biraz sesli laf eteyim, çünki yaşlıdırlar, qulaqlar kimerde yahşı eşitmey. Onıñ içün biraz sesli laf eteyim de. Şimdi, qaç torunlarıñız var, bilesiñizmi? Bilem. Aytıñız. Yedi de, eki dene balam bar özüm, bir oğlum, bir qızım. Siz de barmaqlarıñızı azırlañız. Sayın. Azırleñiz barmaqlarıñızı. Yedi baladan 16 dene pravnukum bar. Oo. Yedi torunım bar. Evet. Olardan 16 dene pravnuk bar. E, torundan torun. Torundan torun Evet. bar endi. Soñ? Soñ o üçüncisini de qoşañ işte, o üçüncisi de endi üçünci pravnukum. Anamız, anamız çoq güzel laf etti, memnun ve razı, Allah da razı olsun. Menim adım Zekiye, familiyam Kurseitova. Evet. Endi anacığım, Alla sağlıq versin, uzun ömür versin, bala-çağanen, torunlarnen yaşap bizi quvandır. Alla sağlığıñı versin. 100 yaşına kelip yaşa da, 100 yaşıñnı da able hayırlayıq. Bizi de feralandır. Evet. Ana öyle, Alla sağlığıñı versin. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Alğış alayıq ve Server ağa, siz eki evlâdı olaraq, amma, amma bir şey bar. Kendileri, Şaziye anamız doquz balalı ailede büyüdi, doğrumı? Şimdi bir özü var, bir de qardaşı var, amma o hasta, kelemedi. Qonşu yaşay. Bir oğlu ne deycek acaba, dey her kes şimdi. Teleseyircilerimiz de bekley sizden. Buyurıñız baqayım, anasını. Çoq laf etmeye bilmeyim. Ne qadar seviy anasını acaba? Özüm şaqalı adamım, anacığım. Mına doqsana keldiñ. Men de seniñ artıñdan yavaş-yavaş kitem. Men seniñ yaşıña kelirim, Alla qısmet etse, 90. Nu, sen endi menim yaşıma kelemezsiñ, 67-ye. E, evet, evet, evet. Ana, ne qadar bu dünya tursa, 90 bu yaşı yaşamaya çoq. Yüze var. Amin. Bizi quvandır. O qadar eki baladan o qadar torun kördim, torun torunı kördim. Ha bu oturğan evdeki cemaatma, soy-sopma, episine sağlıq tileyim. Sağa da çoq-çoq sağlıq ol. Sağ oluñız, ey, güzel oldı. Siz Server ağamıznıñ qızı, öyle mi? E, ebet. Men Emirova Leylâ Server qızı. Bu bizim bitamız. Evet. Men. Bitañıznı çoq sevesiñiz ğaliba, e? Heyecanlanırsıñız çoq. Eñ ürmetli, sevimli bitamıznıñ 90 yaşınan hayırlayıq. 100 yaşını da köreyik. Amin. Biz seni pek sevemiz. Eñ, eñ sevimli bitamız. Ne dediñiz, ağa, ne dediñiz? Mikrofona aytıñız, buyurıñız. Ana, 100 yaşını toldurğanda, Alla qısmet etse, siz bize bir boğacıq baqarsız. Şu 500 kilo et olsun. Ay, 100 yaşına soyıp, men özüm qasapım. Aha. Bütün abı köyüni aşattıracaq. Bizi de o boğayı soyanda çağırmay unutmañız, yahşımı? Aliyeva Saniye. E? Men bunda Novogrigoryevka köyünde yaşayım. Evet. Köyüm uzaq dügül. Dügül. Bu sevimli tizem. Sevimli tizem, Alla size 90 yıllıqlarıñızı hayırlı etsin. Amin. Allahım size uzaq ömür versin. Daima qalğan yaşayışımız able külgüden keçsin. Eñ güzel stol, eñ güzel sofralarımız mına bile olsun, qısmet olsa. Men pek quvanam siziñ sağ olğanıñıza. Sizi körgende, anamı körgen kibik olam. Amin. Siz de, Nuredin bey, çoq sağ oluñ. Pek teşekkür bildirem sizge. Teşekkürler. Sağ oluñ, sağ oluñ. Teşekkürler. Oturıñ, biz siznen daa sözümiz bitmedi. O güler, güler yüzüñiz, hâ, alğış olacaqmış. Men qarşı degilim. Sağ oluñ. Bütün halqımız da alqışlay şimdi. Kimseye iş vermey dediñiz. O ne demek istediñiz onda? Bu bizim tizemiz general. Admiral desem de olacaq. Öylese, able durayıq öylese. 90 yaşına keldi, aylıdan direk üstüne çıqıp meva da cıya, ayvan da baqa, ogorodda da çalışa. Maşallah, maşallah. Avle işler ete bu tizemiz. Maşallah deyim canı gönülden. Maşallah, maşallah. Bu şını oturğan vaqtı, işlegen vaqtında da kelip körüñ, qısmet olsa. Keşke, biraz öyle vaqtında şey etseydik, böyle gizlimden kelip. İnşallah, inşallah, inşallah. O, taçkasını Mersedes kibi. Arabası var eken, arabası. O, baqsana sen, bütün büyükanalarımıza, bitalarımıza, amma gene deyim bunı, ha. İstedigi içün yapsın o işi, istedigi içün. Yani mecbur qaldığı içün degil. Burada bir ablamız var, ablamız da işte gene qız qardaşınıñ işte evlâdı, yani tezesi. Siz Men bugün tap Eski Qırımdan keldim. Tanış olayıq. Eski Qırımdan. Eski Qırımdan keldim. Eski Qırım. Ha, tamam, gördük. Eski Qırımdan keldim. Gördük. Aselet keldim, a bu sevimli tizeciğimi. Siznen bir tanış olayıq birinci. Menim adım Aliye, familiyam Osmanova. Evet. Men bugün Aselet tizemi hayırlamaya keldim. Biz bu tizemizi pek sevemiz. Eski Qırıma da alıp kitem men tizemni musafirlige. Şunı endi bayacıq oldı kelmegeni, azçıq qartaydı endi. Bugün beraber. Tize, biz sizi epimiz hayırlı yaşlarıñızdan hayırlayıq sizi. Alla size çoq ömürler daa versin. Er vaqıt size telefon açqanda sorayım savlucıñızı. Daa çoq-çoq yaşap bizleri quvandırıñ aytam size. Menim balalarım da sizi pek seveler. Olar kep olamadı bugün, episi işteler. Nu, men size aytam olarnıñ adından. Tizemi, bitamızı ep bizim adımızdan hayırlan dep ayttılar. Menim balacıqlarım da sizi pek seveler, pek sayalar sizi. Epimizi pek sevemiz biz sizi. Epimiz. Çoq sağ oluñız. Alla size sağlıq versin. Ya, ya, sizler de, sizlere de ben onı tileyim ki, torunlardan torunlar körip, olar tarafından da öyle seviliñiz, yani o qadar seviliñiz. Evet, anamız çoq böyle içi enerji dolu, görünüy zaten. Amma yanında oturıylar beraber baq işte. Ne güzel böyle silgilerinden güzel böyle ne de yaraşıy. Sizler bizim başımızın tacısıñız, Rabbim her vaqıt başımızdan eksik etmesin sizi. Eñ büyügimiz 90 yaşında, amma eñ kiçigimiz eki yaşında diyecektik ya biraz evel. Şimdi onı, onı da bir köreyik. Sevgili dostlar, şimdi burada çoq meraqlı böyle bir durum var, baqıñız. Anamız. Anamızın qızı, abla. Zekiye. Zekiye abla. Zekiye ablanıñ qızı. Aliye. Aliye. Mavile menim qızım, torunım Dinara. Ay, maş, körüsiz, zincirlemeyi körüsiñiz, kiti. Abla, qaç yaşında torunçuğıñız? Eki yaşına. Eki yaşında. 92. İşte, biri de gene var dediler, yolda. Yolda, yolda. Qısmet etse. Yetiştirsin inşallah. Bita, doğğan künüñiz hayırlı olsun. Şob er vaqıt ablen cılışayıq, quvanıp. Sağ oluñız, sağ oluñız. Yaşlar, 100 yaşqa. E, köreyik. Etot. Amin, amin, amin. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Şimdi burada, elbette ki, qızları, torunları, amma kelinleri de var. Şimdi kelinleri de bunda varmı dedim de, soñ ablamız dedi ki, evet, dedi, kelinleri de var, dedi, amma, dedi, kelinleri böyle yaptı da, soñ da o da dedi ki, bizi kibi kelinleri evel qıdırıp tapsınlar, dedi. Men de şimdi kendinden soracam. Adıñız, tanış olayıq evel. Selâm aleyküm, adım Lilâ. Lilâ. Men bu qorantağa kelin olıp tüştim. Qaynanam dep saymayım, anam dep sayam. İ büyük, büyük bitamız da anam dep sayam. Bitam, Alla sağlıq bersin sizge. Siz 100 yaşqa yaşañız da bizni quvandırıñız. Dedigimiz kibi, kelin kelgende kelin kele, amma ondan soñ bu eviñ qızı olmasa, olmaz. Alla sağlığıñızı versin, milletin Vatan sedası, men başqa bir şey baqmayım. Televizorğa qarşı oturam. Baqam, Avsin peredaçalarnıñ episini baqam. Baqasıñızmı? Qaysını baqasıñız? Yayla? Yayla boyu. Aha. Episini baqam. Evet. Laf etkenleri, er şey baqam. Men başqa şey baqmayım, tolko milleti baqam. Sağ olsunlar. Evet. Ana, sağ oluñ, Alla sağlığıñızı versin, sizleriñ 1000 yıl yaşañ, 100 yıl yaşañ. Sağ oluñ, Alla razı olsun. Ana, siz olmasañız, bir şeyler olmaydı. Nuredin bey, çoq sağ oluñ. Biz de pek isteyik ki, türküleriñiz episi pek yahşı. Episi pek güzel, güzel yırlaysız. Siz çıqqanda televideniyege er şeyimizi taşlap, işimizi baqamız size. Çoqtan çoq teşekkürler. Çoq sağ oluñ. Biz de isteyik ki, siz Anam türküsini yırlañ. Em quvandırdıñız bizi, em de ağlatacağız. Epimiz bitayımızın, tizemizin yaşına yeteyik, qısmet olsa. Amin, amin. Amin, Allahım. Tekrar maşallah deyik, maşallah deyik. Size de Allah razı olsun, çoq sağ oluñız. Sevgili dostlar, sevgili dostlar, çoq güzel sözler oldu, çoq güzel böyle, çoq da böyle gerçekten de, yani men kendi evimde, kendi soy-soplarımın içinde gibiyim şimdi, öyledir de, gerçekten de, sizden de Allah razı olsun. Kanalımızın adına, Qırımda bayram programmamızın adına, bütün ekibimizin adına sizlere epiñize teşekkür eteyim. Endi, elbette ki, men yırı soñuna qadar yırlaycam, a biz bir parçaçığını alacamız şimdi, programmamız onnen de bitecek. A, millet de der ki, bu anam türküsünden başqa yır bilmey ekenmi derler soñ ya. Evet. Evet. Sağ oluñız, selâmet oluñız deyim. Sabilik çağımnıñ Sahari anam, ösmürlik devremniñ baharı anam, umudım, hayalım bağlıdır saña, ömrümniñ ğoncesi, sevimli anam.